Yo ya la he pillado por si acaso. Ahora... Pida que le diga a Chuchi que es para la cuenta a los músicos. Este es un clásico también de la Creedence Clearwater Revival de los años 60, que seguro que os gusta a mucha gente porque le gusta a todo el mundo. Se titula Have You Ever Seen the Rain? ¿Has visto alguna vez caer la lluvia? Sacred, oh, you say, I know. She looked down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down in a sunny day. Yesterday and days before, sun is cold and rain is hard, I know. See my pain, my love, my time, till forever on it goes. Through the sacrifice is love, I know. But I say I wonder